Mo bann kamarad Morisien, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Mo'nn desid pou fer enn video rapid la azordi parski mo'nn fek lir enn lartik taler la lor Defi Media, enn lartik lor peniri de deviz etranzer e difikilte dez inportater pou pas komann, pey zot klian e, vwala, inport bann prodwi a lil Moris. Zot kone, lezami, Morisien, se enn pep ki'nn viv dan lalaland pandan plis ki 50 an. Seki pe arive an se moman avek peniri de deviz, pou mwa, tou sela, se laboutisman de 50 an de lese-ale, de dezilizion e de movez gouvernans. Anfet, se lakilminasion de tou se zerer ki mintnan pe tradwir ali an realite konkret, sonant e trebisant, le mank de deviz. Parski bann labank mem, zot nepli ena konfians dan laroupi morisienn. Sa bann bank komersial la, se kanmem inkrwayab. Zot prefer ena zot stok de deviz etranzer, me zot pa pe konverti an roupi e vice versa, parski zot nepli ena konfians mem dan lekonomi morisienn. Se kanmem enn gran paradox. Zot kone, seki ti bizin arive e pa'nn arive ankor, se, mo panse nou ti bizin, dernie fwa, nou ti bizin vreman al ver enn sanzman, enn sanzman vreman profonder. Parski Moris pe konet la an se moman, pe al ver enn fin de sik, anfet. Enn fin de sik politik, mo apel sa, mwa. Setadir, le model ki inn isi de lindepandans, 1968, avek tou so aparey etatik, avek so gouvernans, so striktir, le zidisier, tou. Anfet, le model morisien an limem, pou mwa, hein, inn ariv a bout. Le model morisien ki inn ne apre lindepandans. Enn lexanp, nou sistem ledikasion, tou nou sistem ledikasion, li baze, anfet, lor forme bann dimoun, bann individi, pou ki zot al vwar ayer, pou ki zot travay, zot imazinn zot dan enn lot sistem ekonomik ki pa seli de lil Moris, ki enn ekonomi tre, tre tradisionel, ki pa ekivo a bann ekonomi indistrialize, post-indistrialize, bann ekonomi ki pe transforme an Erop oksidantal ou an Azi. Tu vois, tou nou sistem mem depi le depar ete mal fichu. Par exanp, komie Morisien depi 1968 inn kit Moris, inn ale, me zame inn retourne. Ke se swa le lorea, tou se personn la, be, zame inn gagn enn lanvi pou vreman devlop, kiltiv le patriotism, le morisianism, tout ce que tu veux. Anfet, se enn sinp lartik sur la pénurie de devises, anfet, ki vreman tradwir boukou, boukou de soz. Parski lekonomi, se zis le point, on va dire, la conclusion. Lekonomi, pou mwa, se zis la conclusion de beaucoup, beaucoup de choses en amont ki pa ti pe fonksione, ki ti pe mal fonksione, ki ti striktire mem fason vreman, movez striktirasion. Pou mwa, se sa, lekonomi, se zis, se le bout. Yer, mo ti avek sertenn personn, ti pe koz lor la diskision, sete, nou ti pe koz lor enn lil dan le Pasifik, lil de Pâques. Mo pa kone si zot inn deza tann parle de sa lil la, me lor sa lil la, se extreman fasinan, sa listwar la. Se enn lil ki o milie di Pasifik. Se lil le pli a lwes, le pli a lest di kontinan aziatik e le pli pros de Lamerik di Sid. Lil de Pâques. Sur sa lil la, lezami, zot ena bann stati zigantesk an pier. Des statues qui ont été taillées il y a plus de 1000 ans par un peuple. Ena dimoun pe dir se bann Polinezien, anfin, bann chercheur. Petet se bann Polinezien, les peuples du Pacifique. Lor sa lil la, enn ti lil la, ena de stati zigantesk, enorm, an pier masif, bazalt, granitik. Ti bizin demann enn lefor vreman a sa pep la fenomenal pou konstrir sa bann stati la, roule, al dan bann karyer, travay laros. Seki zot inn fer, anfet, sa pep la, ti ena enn lafore lor sa lil la, zot inn bizin koup tou sa bann arb la pou met sa bann pier la, ek sa bann stati la, tou, transport sa lor boukou de distans, lor enn long distans, pou answit eriz sa bann, anfet, plas li lor lakot, parski sa bann stati la, zot pe fer fas a lamer. Anfin, seki inn arive, anfet, seki sa pep la, ba, li inn disparet. Kan bann navigater eropeen inn al navig ver le Pasifik, zot inn trouv sa, dekouver sa lil la, me plus de peuple autochtone sur cette île parce qu'ils avaient disparu. Donk, lezami, mo panse nou ki an 50 an mem, nou telman mal zer tou, depi la konsepsion mem de lil Moris, depi la nesans mem de lil Moris, ke tou ete telman mal organize ke mintnan nou pe al ver enn kriz ekonomik e sosial d'anvergir. E malgre lefet ki gouvernman pe repous laz de la retret osi, de BRP la, a 65 an, sa ve pa dir ke lazans de notasion Moody's ou Standard and Poor's pa pou degrad lil Moris. Se enn zafer dinamik, sa. Si par exanp, le sistem banker, tou sela, e enn mank de konfians dan tou sela, dan le sistem banker, to gagn, en fait, ça va être un effet boule de neige ensuite qui va se traduire rapidement dans l'économie réelle. Voilà, ti bizin pans lekonomi, ti bizin pans lil Moris d'une autre façon depuis le départ, me malerezman, nou swiv enn sistem, voilà, ki pa adapte ditou à une île, à un peuple isolé sur une île. Parce que voilà, le Covid nous avait aussi prouvé qu'il y a quand même un isolement géographique qui est bien présent à l'île Maurice, hein, donc c'est une réalité. Nou pa kapav adopte enn mem sistem de prodiksion, enn mem sistem du kapitalism, du libéralism, ou en négligeant notre environnement, en détruisant notre environnement, notre biodiversité, tout cela. Enn sistem koumsa, li pa soutenab, hein. Mem yer, zot trouve licenciement massif de Star Knitwear. Voilà, c'était pas un secteur en lui-même qui était, le textile qui était vraiment valide dans le contexte mauricien. C'était pas un secteur qui correspondait, on va dire, à la réalité de l'île Maurice. Voilà, les amis, zot kone, seki pou arive, mo panse, hein, c'est que tant que les Mauriciens ne se réveillent pas de leur rêve, de leur la la land, me zame nou pou kapav vreman transform lil Moris e rekonstrir le pei sur de bonnes bases. Mo pa kone si pou ena mem quelque chose qui va rester sur lequel construire, parce que depuis 50 ans, il y a trop beaucoup de dégâts ki'nn fer à la terre, à beaucoup, beaucoup d'affaires. Là, c'était mal géré, mal planifié. E enn lot zafer osi, kan mo pe ekout, par exemple, le ministère de la, il y a plusieurs ministères ki zot bizin bann konseye, ena fwa zot pran konseye depi, fer bann konseye de vini depi Langleter, par exemple, dans le cas de la justice, pour mettre en place bann reform dans le système judiciaire, nou bizin touzour lansien kolonizater ki vinn ed nou. Me se enn exanp flagran ki, mais le système ne fonctionne pas, le système a failli. Si to bizin touzour lansien kolonizater vini ed twa pou met an plas bann reform dan la zidisier, dan lapolis, dan tel ou tel minister, me se enn lexanp ki to sistem mem, li fini crash, fini, li tenir sur rien. Se pa bann sistem ki pe être repensé d'une façon, nou kapav dir, organique, grassroots, me to bizin touzour bann konseye, bann dimoun ki vinn lexterier pou esey aport zot solision. Me voilà. Se enn pe la, depi kelke mwa, mo ena enn pe lir lor tou sa bann zafer la, anfin, mo ti pe gete ki ti pe arive dan boukou zafer. Me la, sa lartik mo lir toutaler la, lor penurie de deviz, sa inn pous mwa fer sa ti video la. Ok, lezami, me voilà, nou gete ki arive. An atandan, se zafer ki mo kapav swet zot, be, bon kouraz e restez vigilants, prenez vos précautions et bien sûr, vivre dans la réalité, c'est très important. Ciao.